Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala, apa asal? Jhâ' lè mator la ghellâ'. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan, sadhâjâ majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Haramain, kong-langkong Ibu Nyai, beserta segenap dzurriyyah dari hadrat almarhum al-maghfuri lahu Kiai Haji Muhammad Masyhudi Abdul Hamid, kong-langkong sebagai pemangku penerus beliau Kiai Haji Raik Masyhudi, Lc. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara, sè molja Ketua Ikatan Alumni, sè molja sadhâjâ seppona dhisa, para pejabat pemerintah, kong-langkong kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, tor jhughân sadhâjâ sponsorship sè adhukung acara mangkèn, sadhâjâ alumni Pondok Pesantren Nurul Haramain, rahimakumullah wa as'adakumullah. Kaulâ sakonè' molaè ghellâ' bhâk-bhung ta' sambhung. Molaè dhâri dhâlem sampè' dâpa' ka ka'dinto. Salèrana almarhum ghi' cè' cekka'an neng è pèkkèran. Bâ'na katon ghi' beliau masih bersama kami. Mangkana kaulâ ta' patè nanggapèn MC sè cè' kecca'an. Wa matowa ta' karè. Kaulâ ghi' bhuru bhung ta' sambhung pèkkèran, karna enga' bâktona sè ngonjhâng acara panèka. È bâktona beliau ka'dinto masih sehat, èsaksè'èn mursyid ngara, tapè ta' kalèpa. Beliau minta waktu ka dân kaulâ dengan cara nada rada-rada maksa. Biasana beliau nè ta' patè maksa, pon. Bilâ la ta' bisa, ta' bisa. È bâktona ka'dinto agak memaksa beliau. Kaulâ terro mabâdâ pertemuan alumni. Èngghi, Kèyaè. Bilâ? Bilâ sè bisa, ya? Waduh, kalimat. Bilâ, Kèyaè? Èngghi, bilâ sè bisa. Pokok jhâ' sampè' alonca' 2026. Buh. Ka'dinto mènabi ajunan bâ kasokan 2026. Palèng akhèr ghânèka, pon, palèng akhèr. Mon bisa 2025. Akhèrra dân kaulâ aberri' tangghâl, kepada beliau dengan tanggal yang mepet. Terus kemudian beliau ngoca', "Mepet nèka." Empon. Pas kemudian aberri' tangghâl mangkèn dengan beliau semangat, "Lha, ghânèka kaulâ setuju." Ternyata acara mangkèn panèka adalah pertemuan alumni perdana dan ditinggal oleh almarhum perdana. Kaulâ èsto secara emosional sangat dekat dengan almarhum, sehingga kaulâ kadhâng è lem pèkkèr ghi' buru rada-rada ta' patè sambung. Ghun pangarep dâ' ajunanèpon Allah, malar moghâ pelanjut-pelanjuddhâ putra beliau ketiga-tiganya bisa melanjutkan apa yang sudah dirintis oleh almarhum, dan malar moghâ èberri'na kakowadhân zahir batin, sehingga pondok pesantren ka'dinto, Nurul Haramain, tetap eksis sampai kapan pun, dan tidak akan pernah matè poco', tapi terus dilanjutkan oleh dzurriyyah, dzurriyyah, dzurriyyah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kaulâ sabellunna apidato, kaulâ mangkèn adu'a kaadâ', empèyan ngoca' amin. Saporana, ka'dinto pajhât la ta' biyasa, bâjâna pidato kaadâ', wah, buru adu'a. Mangkèn torè, pong-pong sampèyan ghi' konsentrasi, torè adu'a. Empèyan ngoca' amin, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, aslihna wal muslimin, wa aslih kulla man kana fi salahihi salahuna wa salahul muslimin, waj'al minhu wulata umurina, wa ahlik kulla man kana fi halakihi salahuna wa salahul muslimin, wa la taj'al minhu wulata umurina. Ya man biyadihi umurun nas, hayyij quluba mu'dhami ahlil balad, wa man hawalaihi minal muslimin wal muslimat, wa jurra binawasihim ila huduri ta'allumin wa ibadatin wa tabarru'in fi ma'hadina Nuril Haramain hadha, sabahan wa masaan, wa adim dzalika ila yaumil qiyamah, innaka ala ma tasya'u qadir. Bihaqqi qaulika wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijala, wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, ya'tina min kulli fajjin amiq, ya'tina min kulli fajjin amiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alumni ka'dinto sè bâdâ adalah alumni pesantren atau alumni lembaga pendidikan. Kèng mon alumni morèd bân alumni santrè sampè' bilâ bhâi tadâ'. Dhâddhi sè bâdâ ka'dinto alumni pesantren, alumni lembaga pendidikan, otabâ alumni mosolla, alumni langghâr, tapè mènabi alumni santrè tadâ'. Mangkana, jhâ' sampè' panjhennengngan, wahai para alumni, pas adhâbu, "Arowa lambâ' tang ghuru." Ya, samangkèn saèra. Jadi, ikatan guru sama murid itu sampai kapan pun tetap guru. Sampèyan panèka sadhâjâ sè hadir panèka. Ompama panjhennengngan sudah menjadi orang yang diorangkan orang, bi' orèng bhâi koca' dhâddhi orèng, dhâddhi mon lambâ' bânnè orèng, kan. Dhâddhi sampèyan sudah menjadi orang yang diorangkan orang. Menjadi tokoh lah di masyarakat, sè èabâs bân orèng punya wibawa. Ka'dinto ketika berhadapan dengan guru atau putra guru, kita adalah tetap murid di hadapan beliau-beliau. Jangan sampai kaulâ bân sampèyan pas ngoca', "Engko' rè sè aghuru ka abâna, mon ka pottrana ta' aghuru." Jangan sampai seperti itu. Ka'dinto pesan dân kaulâ. Karena dân kaulâ nèka namong èpakon aparèng motivasi ketika beliau masih hidup, motivasi untuk menghidupkan alumni. Nah, samangkèn ka'dinto para rabu, aponapa ma' bâdâ, ma' bânnya' ikatan alumni? Sala ikatan alumni bânnè namong ikatan alumni, tapè IFAMI, ikatan famili. Sè lambâ' ka'dinto ta' patè bâdâ, mangkèn nèka marak di mana-mana. IFAMI, Ikatan Alumni. Mon lambâ' ta' patè bâdâ. Jâwâbbhâ ghun sèttong. Lambâ' nèka makè ta' diikat, hatinya terikat. IFAMI, Ikatan Famili. Makè tadâ' ikatan famili. Artèna makè tadâ' grup ikatan famili, tidak diorganisir, hatinya terikat sudah. Mon kabâlâ cè' nganggep. Lah, mangkèn nèka dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi ka'dinto, kabâlâ ka'dinto ta' patè nganggep mangkèn. Ada kesenjangan gitu. Ada apa kok sampai ada kesenjangan? Faktornya satu. Napa? Èngghi ka'dinto status sosial, bâdâ sè soghi, bâdâ sè ta' andi'. Sè soghi la ta' patè nganggep ka sè ta' andi', sè ta' andi' todus sè entar ka sè soghi, tako' èsangghu ngènjhâm pèssè. Padahal jhâ' sakèng èberri' ngènjhâm, èngghi padâ endâ', nah. Èngghi, kan? Alumni juga begitu. Dulu tidak ada ikatan alumni. Ka'dinto ampon, masya Allah, terikat atè ka pasèra? Ka ghuru, ka lembaga pendidikan. Tapi ketika samangkèn sudah mulai jân sakonè', jân sakonè', ketika ngallè ka sekolahan laèn, ngallè ka madrasah laèn, bahkan sudah kuliah, dhibi'en sudah tidak merasa atau bahkan sudah merasa hilang guru-guru yang sebelumnya. Padahal guru-guru sebelumnya itu adalah dasar. Mon kuliah nèka èsto, ta' nangkong, ngghi. Kuliah itu pengembangan. Sampè' bâdâ koca' analisa, the man of analysis. Dhâddhi, orèng sè bisa menganalisa, ghâruwa adalah mahasiswa. Dianalisa dari ilmu yang mana? Sè dâri bâbâ ghâruwa. Bânnè pas nambâi èlmo, tapi dianalisa, dikembangkan. Berarti kaulâ bân sampèyan sè parlo kènga'è adalah ghuru sè aberri' dhâsar-dhâsar ka kaulâ bân sampèyan. Nah, termasuk adalah Pondok Pesantren Nurul Haramain. Dari semua tingkatan, dari semua taon. Mungkin nèka alumni-alumnina jhâ' ghâruwa kaulâ nèngghu. Mulai taon 1998. Nèka toronna Pak Harto. Èngghi, kan? Toronna Pak Harto. Bhuru èghântè Pak Habibie. Dâri Orde Baru toron, panèka. Bâdâ ka'dinto. Dhâddhi artèna para rabu ampon polowan taon panèka. Maka insyaallah alumni-alumnina, insyaallah maka alumnina mon dâri sanga' bellu', la andi' kompoy ngara. Bânnè ghun andi' ana', andi' kompoy ampon mon dâri sanga' bellu'. Kan ghi? Nah, iyâ ko. Pas andi' ana' binè', kan terapas. Terapas. Mon andi' ana' binè' nèka terapas. Kor la bâdâ rèng mènta, pacerapat bâgi. Anapa? Karena permasalahanna ca'an mon ta' èbâgi, ghâruwa kan sè èkatako', tako' ta' paju. Napa polè paèko'-tako' bân sè mènta, tako' kennèng kancèng. Iyâ la jhâ' èbâgi. Èngghi, kan? Èngghi. Padahal mon dhukana ghi' ta' ampos, ampon la, ampon la akabin. Biyasa mon binè'an. Mon lakè'an, akal mon. Mènta apa ngoca', "Anèka ghi' ta' marè bhindhârâ, tèngghâl dântè'a ghân bilâ bhâi." Siya, akal. Mon dhu ollè sataon, pas ngoca', "Ma' acora' rajâ'â fitna." Nèka mon ta' dhuli akabin katon, rajâ fitna. Dhâddhi budina, pas ta' èbâgi, enten ghi' ta' marè panèka, pas ngoca', "Tèmbhâng rajâ fitna, ghi sanèka bhâi. Bi' ghulâ pas burung mon ta' endâ'." Ya, akhèr pas akabin. Nèka antara lakè' bân binè'. Mon binè' tako' èkennèng kancèng, mon lakè' bânnya' akalla. Nèka la, sampè' mangkèn nèko, na'-kana' pondhuk kadhâng nèka. Dhâddhi, kaulâ berharap bahwa mangkèn nèka ikatan alumni ini betul-betul mengikat rohani. Bahwa kita pernah berada di sebuah candra di muka, kawah candra di muka namanya Nurul Haramain. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan sudah pernah berada di sini. Kèng insyaallah ta' kèra kaloppaè sampèyan, kan. Mon lambâ' ghi' asakola è kanto, nèka, ka kellas-kellas. Sampè' sampèyan memori-memori lambâ', Guru. Terutama mon bâdâ ikatan alumni nga' nèka, coba tarèng sampèyan salang to'-koto'. Iyâ, bâ'na dhâddhi bân ustad rowa. Angoca', "Enjâ' ta' dhâddhi." Arapa? Eppa' ta' setuju. Angoca', "Bâ'na dhâddhi bân sakellas lambâ' rowa." Adâ' la. Kèng lebur bân. Apa iyâ cinta pertama? Bâdâ sè lakè' bân lakè' laèn polè. Bân enga' sè èpatèppor bân kèyaè. Pas paghi' noding, è dinna' rè ko' sè èpacenthar bân kèyaè. Arapa, bân? Ta' abhâjâng sobbhu. Yo, macem-macem. Nèka sennengnga mon alumni tatemmo. Nèka, itu ndak pernah selesai itu. Karena sama-sama berada di Kawah Candradimuka-nya Man Nurul Haramain, ka'dinto para rabu, akhirnya banyak cerita. Wah, cerita berarti mon. Bân bisa kadhâng-kadhâng dhâddhi bhisan ghulâ ghu. Dhâddhi bhisan ghulâ ghu. Nah, mangkèn empèyan pon onèng sèra pangghântèna almarhum, èngghi ka'dinto Lora Roik, èngghi. Maka sampèyan harus memposisikan beliau sama seperti memposisikan almarhum Kiai Haji Masyhudi Abdul Hamid ka'dinto. Karena mon ghulâ ma' curiga ghulâ, jhâ' ghun curiga ra. Curiga. Apa sè èkadhâbu sareng Ra Roik panèka ghellâ'? Nèka pesantren mon sajân berkembang, bânnè kèng ollèna ghulâ. Tetap keutamaan dimiliki Ki Masyhudi. Ma' ghulâ yakin jhâ' pesantren ini semakin berkembang. Ghulâ ghi' bhuru nèng patamoyan, èmot panjhennengngan dân ghulâ sè mator. Dân ghulâ salama ka ka'anto panèka ta' toman bhinar padâ bân mangkèn, bân. Apa kèng tandhâ panèka jhâ' pondhuk sajâna rajâ, sajâna barokah, sajâna manfaat? Karena terus terang, para rabu, Ki Masyhudi ka'dinto, almarhum ka'dinto, ka'dinto ollè barokana Ki Abdul Hamid abana. Betul? Nyai dâri Ki Fauzi, betul? Lah, nèka paham sèttong mangkèn ka Ra Roik. Dâri Ki Abdul Hamid Ki Masyhudi, terros dâri Ki Fauzi ka Nyai, paèpasèttong ka Ra Roik. Dhâddhi acampo, semakin mercusuar, insyaallah. Semakin rajâ, insyaallah. Semakin barokah, insyaallah. Pas nèka pajhât pondhukka nyaman Nurul Haramain. Ra Roik pajhât alumni Haramain. Alhamdulillah. Nèka kèng bukan sebuah kebetulan. Mulai dulu memang sudah terencana seperti itu, tapè bâ'-abâ'ân pèkkèran sè ta' dhugghâ. Ngartè, ghi? Nah, kadhâng wah orèng wah ngoca', "Duh, dâ' remma yâ sè tadâ'ân Ki Masyhudi." Empèyan maro'-noro', ah. Ghulâ sampè' mangkèn orèng kadhâng jhâ' sanèka, "Kadhi ponapa, Kè, mon pas sampèyan pas sobung omor, tapotran panjhennengngan, jhâ' ko' ghi' ta' matè lè bahas." Dinah mo temmosan ghulâ matè, can ghulâ. Jhâ' bahas mangkèn. Beh, sebentar. Kita itu menjadi seperti ini sampai sekarang, itu bukan karena niatan dan bukan karena rencana kita. Pure itu adalah qadarullah. Pure itu adalah takdir dari Allah. Dan takdir Allah ndak bisa ditebak loh, Pak. Ghulâ segghut ngoca', ghulâ nèka amèmpè dhâddhi kèyaè, bâ ta' toman. Atemmo dhâddhi kèyaè, can. La temmo apidato, can. Can ghulâ, ta' bisa. Bâjâ ghulâ akabin bân nè'-binè' nèka. Asli, asli. Lako pertama ghulâ, kegiatan ghulâ napa? Ghuru ngajhi. Ngajhâri madrasah mattowa, pas ajhuwâlân jhâjhân na'-kana' ghâllu. Ghân 500 bân 1000 rupiah. 500, 1000 rupiah ghâllu. Asli ghâllu, lakona ghulâ. Thong-toporotong, nompa' sepeda motor, èngghi. Ghulâ ghi' enga' bhâi sepedana, apal ghulâ sampè' mangkèn, KZR. Sepeda motor lambâ' la ta' kalowar polè KZR ghânèka. Pas marè sanèka aghântè ghulâ, sè ranyèngan polè, Alfa. Dang, dang, dang. San la ongghâ ka attas, ghuru. Ghuru, orèng-orèng sè è attas jhâlân, ghuru. È romana ghulâ. Pas ngoca' sapanèka, "Ra Musleh, rè." Ètemmo, monyèna, ghuru. Dang, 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 dang. Èngghi. Ndak ada saya punya rencana untuk menjadi, apalagi jhât ghulâ bukan putra kiai, bukan. Wah, dhâddhi kiai, jhâ' bânnè pottrana kiai. Jhâ' ghulâ nè odi'na ampongan kabbhi. Ghi' mondhuk, segghut ngampong ngakan ka na'-kana' karena pajhât segghut ta' èkèrèm. Dhâddhi ampongan. Carana mon bâdâ na'-kana' èkèrèm, ghuru, ma' manyemma. Pas toju' è adâ'na pondhuk, ghuru. Na'-kana' la apal, ngampongnga Musleh pagghun, yâ. Di-budina molè ghulâ. Molè. Pas terro ka nè'-binè' mangkèn panèka. Pas di-budina ghulâ pas ollè pottrana kèyaè. Pas èolok lora kèya kèng polana ngampong ka nyaè. Dhâddhi istilana dân ghulâ, ghulâ èolok kèyaè polana nongko' ka bu' nyaè. Istilana ghulâ. Dhâddhi ampongan kabbhi ghulâ. Jadi memang ndak ada. Maka panjhennengngan pas ngoca', "Dhu' remma ta' iyâ sè tadhun Kè Masyhudi ra ro'è." Ta' osa dâ' remma. Bâdâ Allah. Èngghi, sè penting ghulâ bân sampèyan sebagai alumni, sebagai orang yang pernah menerima jasa dari almarhum, mangkèn kodhu ngaandi' dâ' ka Pondok Pesantren Nurul Haramain. Mon dhimèn mungkin ghi' bâdâna almarhum èkadhibi'i. Hajiyân, èngghi, lerres, yâ? Hajiyân, umroh. Sampè' nèka. Teman-teman almarhum luar biasa, sè hubungan. Tapi untuk sekarang, untuk sekarang, yang sudah digagas, yang sudah ditanam oleh almarhum, karè terrossaghi sareng Ra Ro'ik. Dhâggi' Ra Ro'ik mokka' hubungan baru polè. Sareng pasèra? Teman-temannya, sè sami-sami khirriji Haramain. Pas dâ' remma pesantren roman bâ'na, dâ' remma sè berkembang. Terus begitu. Ra Romzi, Ra Royan, kok kabbhi dhâggi' andika, sakancan. Dhâggi' pas atanya ka sakancan, pas ègabung. Maka ghulâ yakin kanto pondhuk ini semakin berkembang ke depan. Karena mungkin ghulâ ta' bisa bâk-nebbhâk atèna Ra Lora, lambâ' mungkin è dâlem atèna Lora nèka è ka'dinto, aro jhâ' sakèng bân Aba padâ iyâ tarèng nyaman. Kèng ghun tako' sè mator polana ghi' Aba. Dâ' remma ra, ongghuwân, ra. Èngghi, ra, sè èngghi, èngghi. Ah, èngghi, kok. Èngghi. Dhâddhi, lambâ' ghi' masana almarhum, yâ mon bân Aba rè ta' èbâdâ iyâ, ta' lem maju madrasah, ta' lem maju pesantren. Jhâ' sakèng kurikulum toro'aghi ka rèya, toro'aghi ka rèya. Nèka dâri anu, dâri Ra Ro'ik nèka. Kèng tako' sè matora. Lho, samangkèn, napa sè ègagas sareng almarhum, Ra Ro'ik nèka, è kantona nèka terros. Oh, arè padâ iyâ, oh, arè padâ iyâ, arè padâ iyâ. Tapi semua itu tidak akan pernah lepas dari tatanan yang sudah ada dari almarhum. Wuh, ghâghâ panèka, rajâ, insyaallah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dhâr ollèya èdhi dâri Allah. Dhâr ollè kakowadhân dâri Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Pon. Enten ta' toronna. Sampèyan jhâ' enten. Ta' mon kaulâ makè la ta' èsoro, pagghun mon bilâ ta' toron, bâgina toron, ta' kèra toron. Tenang. Napa polè? Wis, lanjut, ghi. Alumni ini bâdâ tello'. Dhâbuna Gus Aap, Ki Abdullah Syamsul Arifin, Ketua LDPB Pusat, PBNU. Alumni ini bâdâ tello'. Bâdâ alumni nyamana alumni muttasil, bâdâ alumni nyamana alumni munfasil, bâdâ alumni nyamana alumni munqati'. Alumni muttasil nèka alumni sè asambhung. Dhâddhi asambhung bân ghuruna, asambhung bân pottra-pottra ghuruna sampai kapan pun. Sè ca'èpon ghuru dhân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, mon bâdâ santrè ghi' asambhung bân ghuruna, nèka padâ bân lajângan ghi' ta' pegghâ' dâri talèna. Maka bisa dikendalikan, bisa nèka. Ghi' bisa. Mako' buru ka kassa' kènèng tajâ. Ghing mon la ta' asambhung, padâ bân lajângan pegghâ' talèna. Iyâ pacan angèn, Pak. Sat-nyapsat ètemmo karona, ètabâng bân na'-kana'. Sambi adhânga sè nèka, sè nabâng kampa lajângnga sèttong. Dhi-budhina nyabâ' ka bâbâ, paèkarebbhu' è kampaè, bâdâ sè èghulur, bâdâ sè, iyâ tompes tadâ' sakalè lajângnga, Pak. Begitu. Mon pegghâ'. Mon muttasil, bhunten, bisa dikendalikan. Bisa dikendalikan. Napa polè embiyan pas punya andil di lembaga pendidikan, kan? Terus terang, orèng sè andi' andil di lembaga pendidikan di pondok pesantren, kaulâ ma' andi' keyakinan jhâ' ana'na nèka bhâkal dhâddhi rèng molja. Kenapa demikian? Orang yang muflihun itu dalam Al-Quran adalah yang menolong Nabi Muhammad. "Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Orang-orang yang beriman kepada Nabi Muhammad, mengagungkan Nabi Muhammad, membantu Nabi Muhammad, dan mengikuti apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, orang itu pasti akan menjadi orang beruntung. Membantu Nabi Muhammad itu berarti membantu menyebarkan atau membantu perjuangan Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon sampèyan membantu perjuangan pondok pesantren, nèka berarti membantu perjuangan Nabi Muhammad. "In tansurullah yansurkum." Mon sampèyan abhânto Allah, berarti Allah bhâkal abhânto sampèyan. Bân ta' gratis nèka, Kè. Èbâjâr, Kè. Anapa? Karena berarti sampèyan mon abhânto perjuangan, berarti sampèyan bertransaksi dengan Allah. Kalau bertransaksi dengan Allah, pasti sukses. Pasti èghântè'è bân Allah. Karena Allah sebagai pembeli tidak pernah melihat cacat dari barang yang dibeli. Pasti langsung èberri' sowarghâ. È ka'emma dalilla? Dalam surah At-Taubah 111. 111, ayat 111. Apa kata firman Allah? "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Allah itu membeli dari orang yang beriman, anfusahum, tubuh mereka, wa amwalahum, harta mereka, bi anna lahumul jannah, sesungguhnya mereka akan diberi sorga. Dhâddhi napa'a bhâi sè èpakalowar kaangghuy parjuwangan, bhâghus dhâri tenaga maupun dhâri pèssè, ka'dinto bhâkal èbelliyâ sowarghâ. Maka kaulâ yakin almarhum nèka salamet neng akhèrat. Ten salamet mending, oh, jhâ' nèka parjuwanganna. Maka sè ro'-noro' almarhum, termasuk Al-Mukarram, tokang pokol almarhum karowa. Makè ka entara Gili Rajo, Gili napa, wa abhârâghân kassa'. Berarti bagian sè dekat dengan almarhum, membantu almarhum, berarti insyaallah sampèyan padâ maso' sowarghâ. Amin. Trè-santrèna almarhum, ayo, mangkèn adukung. Adukung apa sè, ngè? Pèkkèran padâ, tenaga padâ, pèssè padâ. Du'a sè pentèng, du'a è ma-roma. Du'a. Ma' pentèngan du'a. Mon la èdu'aè, pas lancar neng dinna' makè ta' ngèrèm, makè ta' adukung pèssè. Pas èdu'aè, artèna pas raro'è pas lancar. Kan ghâghâ, bhender. Ikuti cerita berikut ini. Bâdâ tabib nasional. Tabib nasional. Nèka tabib nèka mon nambhâi orèng bânnè pas ètegghu' sè bânnè. Bhunten. "Ayo doa." Bilâ neng è TV bâdâ. "Ayo doa, Bu. Begini doanya." "Gimana, Bu? Sudah sehat?" "Iya." "Sudah ya." "Saya hati itu kadang sering sakit." "Kenapa?" "Oh, Ibu masih mungkin punya salah sama suami. Ayo, Bu, minta maaf saat ini. Minta maaf suami." "Gimana, Bu?" Iyâ, sènèngnga. Ghâruwa ternyata nyang bilân, ca'anna, jhâ' padâ ta' tao kèya. Di ceritanya, orang-orang itu biasanya mon Nabi ka Mekkah, ka Madinah, kan mon adu'a kan ètolès. Ngghi. Terro pona otang, setoran sè ollèna otang pona. Taon dâteng dâr mangkadhâ polè. Ana' dâr bisa mangkat. Kan sanèka kan? Ngghi. Ghânèka bhunten, kan? Bânnè pas nolès nga' ghânèka. San la dâpa' ka multazam ghuru du'ana sanèka. "Ya Allah, mustajabkan doa saya berada di mana saja, sebagaimana mustajabnya doa saya di tempat ini." Ngartè, bhunten? Pamustajabaghi du'a kaulâ, ya Allah. Neng ka'dimma'a bhâi, kadhiyâ mustajab du'a bâdâ è tempat ka'dinto. Dhâddhi, makè molè ka Madhurâ, mustajab padâ bân neng multazam. Du'a nga' nèka, padâ bân sampèyan aberri' pèssè ka ka'dinto, nyombhâng 1 juta ompama. Nyombhâng 1 juta bisa tadâ' saarè. Tapè mon du'a sampèyan jhâ' ambuwâghin ka ka'dinto, terutama alumni, jhâ' ambuwâghin. Samoghâ pangasuh, Bu Nyai, kabbhi keluarga besar èberri'na kakowadhân dhahir batin, pondhuk semakin rejjhâ, terros du'aaghi nga' nèka. Maka insyaallah, Ra Ro'ik beserta dur-dulurra sareng Bu Nyai, ka'dinto bhâkal èberri'na jhâlân terros. Amin. Wuh, sanjhâta rè, kè. Kèng bânnya' ta' patè èangghuy bân orèng sanjhâtana. Èsabâ' dâlâ ambung. Mon la bâdâ musibah, èsarè pas sanjhâtana. Du'ana kan ta' patè èangghuy bân sampèyan. Sè lucu napa? Dhâbuna Abu Laits As-Samarqandi, bâdâ empa' orèng sè ta' kèra andi' kebahagiaan. Pastè orèng ghânèka orèngnga ta' kèra bahagia. Satu, sè cerrè' maca sholawat. Dua, mon bâdâ adzan ta' èjâwâb. Tello', mon bâdâ orèng mènta tolong kabhâghusân padahal dia mampu untuk membantu, tapi ternyata dia tidak membantu. Empa', orèng sè ta' patè adu'a mon marèn bhâjâng untuk abâ'na bân untuk orèng laèn. Nèka ca'èpon adalah orang yang tidak mungkin diberikan kebahagiaan. Berarti du'a nèko penting. Padâ pas ngoca', "Ghulâ ta' patè adu'a, ghi." Anapa? Todus ka Allah. Arapa ma' todus? Jârèya, "Ya Allah, la tao, ghi. Kamaksod ghulâ dhu ma' ghi' èpènta." Kajâ' lima wali ghi' ghu-lagghu. Ghulâ mon Gus Baha adhâbu sanèka parcajâ, Ka'. Ghuru sibuk dâri tafsirra, sibuk dâri hafalna Qur'anna, parcajâ ghulâ. Jhâ' Gus Baha ghuru dalilla ghâruwa, "Man syaghalahul Qur'an an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'tis sa'ilin." Siapa saja yang sibuk menghafal Al-Qur'an, membaca Qur'an, sampai dia sibuk lupa untuk meminta kepada saya, tapi Qur'an terus dibaca, maka saya akan memberikan kepada orang itu pemberian yang melebihi orang yang meminta. Nah, ya, mon ghulâ bân sampèyan Qur'an ta' èbâca, TikTok siang malem. Pas ta' adu'a, pas ngoca', "Todus sè koya jhâ' empamblek bâ' kata katomanè." Mon sampèyan maca Qur'an manono, otabâ adzikir manono, kèng padahal kaloppaè sè mènta'a, maca sholawat manono, pas kaloppaè sè mènta ka Allah, bhâghus sampèyan. Tapè mon sampèyan neng-enneng pas ta' mènta sakalè ka Allah, kapan kita akan punya hubungan emosional? Betul? Dâremma ghulâ bân sampèyan sè terro asambhung atè bân Allah? Mon ta' asambhung, ta' bisa, Neng, ta' bisa. Alpo abâ'na. Mangkana sampèyan mon andi' pottra, jhâ' du'aaghi pènter malolo, atèna dhâr asambhunga. Karna mangkèn mon nyarè rèng pènter bânnya', tapè sè sakonè' nyarè rèng bhendher. Orèng bhendher ta' patè bâdâ mangkèn. Sè bânnya' nèka orèng pènter, sehingga lebih takut kepada CCTV daripada takut kepada Allah. Dhâddhi mon bâdâ toko pas èkoca', "Toko ini dipasang CCTV," la tako'. Pas berri', pas sampèyan, figura, parajâ, "Toko ini dipasang CCTV," la tako'. Obâ coba, "Takutlah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takut." Èlang bhârângnga. Ma' dhâddhi ghun toko è war-lowar, ta' tadâ'. Jhâ' kotak amal mangkèn èlang. Bâdâ spesialis la, spesialis kotak amal. Berapa tahun yang lalu Polres Pamekasan nangkep ghânèka. Nyambi napa? Nyambi pickup. Kotak amal, mangkèn bânnya' kotak amal kènto ècor. Ècor paghi' kono. Waduh, korang ècor mon teppa' kamalèng. Nyambiyaghi pangellasan. Mangkana mangkèn nèko bâdâ sè canggih mangkèn. Mon nyombhângnga bânnè langsung kotak amal, QRIS. Crit. Sènèka mangkèn. Lè canggih. Iyâ malèngnga canggih iyâ mangkèn. Ngèco' mangkèn ta' osa entar ka roma, ngèco' dâri romana. Carana dâ' remma, membobol rekening orèng. Mumpung bâdâ bank nèka. Mumpung, mangkana bank nèka para rabu, IT-nya itu harus canggih. Tako' bâdâ orèng-orèng sè bisa membobol, lobâr dâggi'. Mangkana sampèyan hati-hati mangkèn. Gara-gara napa? Gara-gara ta' tako' ka Allah. Orèng nèka mon terro taowa mangkèn jhâ' orèng ta' patè tako' ka Allah, congo' masjid kan seppè. Padahal masjid ka'dissa', "Al-masjidu baitu kulli taqiyyin." Masjid itu adalah rumah orang yang takut kepada Allah. Mangkèn è masjid bânnya' seppè, berarti orèng sè tako' ka Allah ta' patè bâdâ mangkèn. Coba, Pak, umummaghi. Pengumuman, sadhâjâ warga Kasengan, èso'ona lagghu asholat berjamaah è dhâlemma Ki Masyudi, sobbhu berjamaah per orèng 100.000. 2.30 malem la dâpa'. Sanè tanya'aghi, "Huh, ma' la dâpa'?" "Atahajjud kè, ko'." Atahajjud, ko'. Makè binè'an sèhèt. Tarèng noro' arukuwan kèya. Sanè tanya'aghi, "Iyâ, Lè', bâ'na ma' sèhèt, yâ?" Kessap kan ghi' buru, Bu. Kessap mon nyepo' 100. Dârâmma, dârâmma, dârâmma. Kan è Sumenep kan bâk viral, ya. Tarawiyan bâdâ sesuatunya, pasti, ya. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ ta' mèlo langghâr, Tat. Pagghun noghuwi ka sè bâdâ visi misi pisi jârèya. Betul? Aduh, ajâwâb. Ghulâ onèng makmum sakalèyan. Ngèssè'è nèng è dimma, kok, iyâ? È Manding, kana. Pas magrib ghulâ, anu, abhâjâng nèng masjid ghulâ. Possa', ma' possa' jâng ghulâ. Mator ghulâ, "Ma' bânnya', yâ?" "Èngghi, mon pasa'an kanto bânnya', ghi." Orèng jârèya ta' sadar, jadi ta' sadar, gitu. Termasuk ghânèka. "Ma' bânnya'." Padâ anona, ghi, kanto, ghi. Bârâmpa, yâ? 300 bârâmpa. Bi' ghulâ, bân malem kok bi' ghulâ. Ngoca' bân malem. Bhunten, ghi, tangghâl ta' ètemmo. Molè ghulâ, Pak. Bisa ghu bân malem, pangara makmum. Padahal ghulâ ghun mancèng. Kejjhâ' ngerodhu' sè asowara. Mangkana, Bu, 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 Bu. Rèng-parèng nèka ghânjhârân, mon ghânjhârân sè langsung saat ini bisa dinikmati, rata-rata diminati, betul? Jadi, reward itu, penghargaan kalau langsung bisa dinikmati, pasti diminati. Tapi kalau reward, penghargaan tidak bisa dinikmati saat ini, masih tertunda di akhirat. Malarat, mon ta' kèng orèng cè' sekkenna imanna. Loh, bâdâ ternyata bisa menghasilkan sesuatu yang bisa dinikmati hari ini. Napa? Èngghi èlmo nèka. Èlmo nèka pon rèng andi' èlmo, rata-rata hasèlla bisa dinikmati ghi' nèng dhunnya, ta' sampè' ka akhèrat. Lerres ghi? Nèka, sadhâjâ nè, kèyaè, atau pejabat, atau anèka nè bank napa, kan ollèna èlmo kabbhi. Hasèlla dinikmati mangkèn. Mangkana, empèyan pasemma' ka èlmo, malè sajân molja. Amin. Alumni napa polè? Bâdâ alumni nyamana munfasil. Napa munfasil? Mon bâdâ parlona cabis ka kèyaè, mon tadâ' parlona tadâ'. San la para' apèsa'a. Ghi' cè' lagghuna la ngambâ' è adâ'na dâlem, pas nangès. Ètanya'aghi, "Arapa bâ'na? Arapa ma' nangès ghulâ?" "Lakè akabin polè, Kèyaè." Jadi ta' towa cabis jâ' dâna. San la pèsa'a. Ta' towa. Pas kèyaè adhâbu, "Ma' akabin polè?" "Dhu ta' onèng, Kèyaè." Kan èpancèng bân, adhu, wah, nyoddhu. Padahal kèyaè orèng ajhubâ'ân bân kaulâ. Celleng, kèyaè. Dâ'-pandâ', kèyaè. Ma' pandâ', terros. Sareng raro èkèdingngaghi, kon. Mon bâdâ kadhi ka'dissa', èberri'na, anu, èberri'na pessen bi' abdhina ajunan. Jhâ' la-bâlâi, kèdingngaghi. Karena orèng-orèng nga' kassa' tidak butuh jalan keluar, hanya butuh didengarkan curhatannya. Engko' marè jherrâ la. Bi' ghulâ èberri' jalan keluar, èngghi empèyan sanèka. Empèyan nèka. Jhâ' pas langsung mènta pèsa. Karena nèka palèng èkabâji'i bân Allah. Du'aaghi, èngghi polana ta' teppa' ka empèyan. Èlèdingngaghi. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, anu, èngghi, anu, oh, èngghi. Ghuru kobâsa pon, ra? Ghuru lè-molè dhibi' dhiggi'. Bhunten èbâlâna bi' ghulâ. Ajunan kènto mangghi'in tamoy, sajjhâm, ango' morok 5 jhâm, ra. Heeh. Ghulâ san la marè morok, ghuru, toron sebbhu, tamoy kan la bânnya' nèng emper. Ngèthèk ghulâ, dhuk, dhuk, dhuk. Apaan rè marèn, dhuk. Jhâ' sabhârâng sè maso'. Onjhângan. Ghulâ terro ngonjhâng apa nèka? Oh, èngghi. Bulân napa? Bulân anu èbukka'. Ta' bisa. Masa' pas ta' bisa? Mè' pas bâdâ orèng tawan bân engko'. Ghun-laghun ka' memmè, ghun-laghun. Èka pola pas gabung, cè' nyaman. Apa kèra kan andi' sepèdana Siva apa kèra? Sè pas sret, sret, sret. Mon ghulâ bhunten, tegghes mon ghulâ. Bhunten ta' bisa. Masa ta' bisa. Ghulâ andi' kanca, ta' bisa'an orèngnga. La ètolès, Kè Kholil Yasin. Adâ'. Rè-sorè jâ mangkèn ghi' apidato nèng è Silo, lem-malem apidato nèng Pangarèngan. Mayu. Silo Jember. È ghârâ'ân rowa, para' Kumitir, jâ mangkèn ghi' apidato, jâ' bhâreng ghulâ. Lem-malem apa apidato ka Pangarèngan Sampang. Jâ' ta' nyamanan. Iyâ makè la kajâpo' nèng, pas enga' apa tella bunterban. Sè nèddhâ' nèka dâlla enga' napa? Èngghi. Dhâddhi can ghulâ, èngghi mon aman, mon ta' aman, èngghi mon salamet. Sanèka. Dhâddhi, ajunan, siap-siap. Almarhum nèka pagghun andi' buku duwâ' ka sèra. Kodhu, ra. Polana panèka mènta'ana aèng dâ' budi nèka. Bisa ajhâr ajunan. Ajhâr. Sè bâk-bâkal emba dâri bârâ' sampè' nya-tanya ajunan. Anu, pola mè' bâdâ karèna buku dâri emba otabâ dâri Ki Fauzi, katanya. Nèka mènta'ana aèng nèka, la. Nèka dhâggi'ân. La, san la mènta aèng ka'dissa'. Duwâna jâ' pahusus, ra, nyarè sè umum. Kellar. Paghi' tanya'aghi. Nèka napa? Sakè'. Nèka napa? Oh, abit, ra. Papolong. Lepas bâcaè sholawat ka sèra, nèka endi nabdhina nèka? Anu, tèngghâl èbukka'a bânnya'na orèng. Maca'aghi sholawat pabânnya', angka', wa. Jhâ' rèng Allah kan tao, kan? Pintunya Allah itu kan sholawat. Nabi Muhammad, kan? Pangka', la. Sadhâjâ sè kamaksod hajhâddhâ rèng-orèng, moghâ-moghâ sè, dâ' iyâ. Bâ kellar sè nyebbhut, dâ. Ka'dinto bâbârâssaghi temmo bintel, ka'dinto, wah, abit. Mon pas bâdâ anu, bâdâ du'a khusus, budun du'a khusus. Kè' mata du'a, apa? Abit ta' kèra nemmo, ra. Mè' kèng nyèro nyèssa' pottrana Ki As'ad ka compo'. Na'-kana' mènta aèng, ghi' ta' èbukka', ro dus ghun èbukka', ghi' ta' marè. La, la, marè, ko. Bâh, bilâ sè duwâ nyè. Ghi' ta' èbukka' anona, ko. La, la, marè, ko. Apa? Bilâ sè duwâ? Marè, la marè duwâ, ko. Kèng ampon jâ' nèro, la. Rèng-orèng kan kadhâng begini, ya. Maaf, ya, sugesti mungkin, ya, sugesti, ya. Marè du'a-du'a pas ngoca', "Adhu, dhi' ghulâ ghi' ta' èbukka', èkowa." Anona ghâruwa. Totop attas ghâruwa, "Dhi' ghulâ ghi' ta' èbukka'." Ma' dhâddhi ghun kabhutol ta' maso' ajâ du'a ka rèng sobung omor nyalodur. Aro kobhurân rapet dâ' lobângnga sakalè. Maso' nè. Apolè ghun kabhutol jâ ta' nyalodura. Biyah, mara rajâ rasaru. Nyaman. Anu. Èngghi. Wis, sapanèka ra, anu. Dhâddhi, syarat pangasuh ka'dinto, morok, bisa adu'a nèng man-ka'dimman napa sè èkabhuto, ghi ka'dinto. Sambutan nga' ghellâ' ghâruwa. Sè terakhir ghi kassa'. Aèng. Sambi ngobângè ra nya'-mènnya' ponapa kan. Bâh, jhâ' sugesti, ra. Bâh, mungkin ghâllu. Abdhina andi' dalil, ra. "Ana inda dzanni abdi bi." Kan sè ka'dinto. Engko' rèya atoro' tar-sangka'na tang kabulâ. Mon rèng-orèng la parcajâ ka Ra Ro'ib, kan sè mandhi bânnè Ra Ro'ib, kaparcajâ'ânna ghâruwa. Kaparcajâ'ânna orèngnga ghâruwa sè mandhi. Bânnè Ra Ro'ib, kèng embiyan la parcajâ ka Ra Ro'ib, mandhi pokon Ra Ro'ib. Padâ pa nyo'ona anu ra, nyo'ona rèng-parèng dhâri ajunan. Oh, bâdâ. Kala' mènyan sè ghellâ' ghâruwa. Ya. Angghuy mon abhâjâng, maca bismillah tello kalè, sholawat tello kalè, istighfar tello kalè. Mandhi ra. Ètapaè, ma' nyarè lako. Ango' adu'a ka santrè tèmbhâng adu'a ka santrèn bhâi duwâi. Dhu, ma' mèkkèrna orèng sè apèsa'a, selingkuh. Wah! Jârèya lako. La du'aaghi, dhâggi' ajunan ngobângè anu, la maca'aghi ponapa ka'dinto sè parcajâ sareng ajunan, ponapa sè kahajhât bân rèng-orèng ter ta' kahajhât. Fatihah. Jhâ' rèng ajunan bânnè adhukon, mon sè adhukon kan laèn, ghi. Atapa. Mon rè jhâ' rèng kèng ghun sampingan rowa. Sapa ngoca' cèpèran to, kana? Iyâ, kèng ghun jhâ' kabâlâ kadâ' iyâ, la. Mator sampingan, karena memang ketika kita sudah dituakan oleh orang, terutama di budaya Madura, pasti èpèntaè ghânèka. Jadi, bânnè, Pak, ya mon kèng mah toju'â, kèng abdhina ta' setuju. Ampon. Pandâ' ajunan omor ghi. Anapa mosona ajunan bânnya', Pak? Ampon, morok bhâi ra. Kèng mon ghun can sè ghi' umur, apa yu? Anu, mon ghun sampingan kèng niat nolongna, sambung duwâ. Coba, setuju abdhina untuk perjuangan. Si, arè ghenna' bân jâ-jâna rè. Malarat nyarè penceramah wâi bâdâ jâ-jâna. Èngghi, jhâ' ghulâ teman akrab almarhum Kè Masyudi. Dhâddhi, ghulâ kapotrana punya kewajiban moral untuk mendukung dhahir batin. Lè bârâmpa la? Wa' laporraghi ka MC-na, wa'. Marèn mon korang soro apidato dhibi', jhâ' papacenthar cèthagghâ. Cè' mattowan. Dâ' lanjhâng kolèng dâ' sakalè. Bâji ngèdingngaghi ghulâ ghi, Bu. Billahi lengnget ghulâ ghi, Bu. Can ghulâ, jhâ' sapa wa mattowa rè, can. Kenal ta' kenal. Ta' mon Kè Masyudi lambâ' ro-nyoro ghulâ, sajhâm satengnga Kè Musleh, seppowan, alèman, mon rowa sapa ghi, Bu? Wah, mattowa. Sebagai pernyo'onan sih, pangghântar jhâ' bi' kok. Pojhur dhuli ngallè. Sènga' jhâ' ulangè polè, Cong. Bân pidato dhibi' bi' engko' bân dhika. Sè la pidato, padâ nyaladowan ghi, bân. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kèng bâdâ ra lakar alumni sè nganèka ra. Nganyolan bân kèyaèna bâdâ nèka. Ghu'-lagghu' ajunan bhâkal tatemmo. Raro'è kènè kandhâ ngodâ ghi' pècana engko'. Lha, bâdâ sè sanèka ra. Padâ bân orèng semma' ka pejabat, to, pas apejabatan bân pejabat, to. Kor la kennal ka bupati, acora' pas mutasi kabbhi rèng-orèng bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Dhâddhi orèng-orèng sè semma' ka ghulâ, wah, ngoca', "Mon engko' sè ngonjhâng, bisa, ya, sanèka." Bâdâ la kan. Hati-hati, ya. Wis. Bâdâ alumni nè sè mongkotè, la pas ta' sambung sakalè, molaè ambu jhâ' pas ta' nyongop sakalè. Jhâ' bâdâ kabhâr apa, bâdâ kabhâr apa. Bâdâ sè lucu. Kè Masyudi sèdhâ. Bilâ èko? Padahal alumni dinna', la abit Kè Masyudi sè sèdhâ. Bilâ èko? Abit la. Madârâ ngabâlâ. Apa kèng gupek? Lagi bâdâ sè sanèka rèya. Ongghu bâdâ. Mabunnya' èko. Alhamdulillah. Berarti napa sè èkapidato ghulâ panèka ternyata, anu, ponapa nyamana, survei membuktikan. Nah, kèng nèka empèyan sokkorè, empèyan sebagai alumni dan sejawat-sejawat almarhum ternyata ghi' asambung. Ghulâ matoro'a pesantren nèka ghi. Kaulâ beserta ajunan ngèrèng apa yang bisa dibantu, diperbantukan oleh kita, ngèrèng. Malar moghâ pesantren ini semakin berkembang. Amin ya rabbal alamin. Pon. Selanjutnya, ghulâ ta' abhânta nèka ampon, ampon la cokop, ghulâ abhânta rèng matè. Persiapan kita. Tidak ada yang menyangka almarhum ini akan wafat. Karena secepat itu bân ta' songkan, kan? Bahkan sadhâjâna pottra nyai juga pada waktu itu tadâ' dhingèn dhâlem. Dhâddhi, omor nèka ghico', Ka'. Maka ghulâ bân sampèyan jangan pernah merasa tenang. Malaèkat maot rè malolo nè'-nyornè', dâ' iyâ. Can iyâ entarè malolo bân arè, can. Tako' aobâ mowa ko'. Musleh rè. Dhâddhi, padâ ta' ètemmo jâ, yâ. Ghulâ bân sampèyan bâdâ ta' èpangghi. Sesuai dengan apa yang kita ungkapkan nalèkana ziarah kobhur, sampèyan pas ngoca', "Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Kami sebentar lagi akan menyusul kalian. Ghâruwa hoak? Enjâ', nyata. Ma' dhâddhi sampèyan sè ta' sèdhâ jhâ' Nabbhi sèdhâ, kè. Mangkana nalèkana dikabarkan beliau itu wafat di Perang Uhud, pas sampè' golongan-golongan pengikut Nabi pada waktu itu ada yang mundur dari perjuangan, bahkan bâdâ sè apinda'a polè dâ' ka aghâma asal. Allah ka'dinto langsung memberikan informasi, "Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin." Dhâbuèpon Allah, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Muhammad itu benar-benar utusan. "Qad khalat min qablihir rusul." Sebelum Muhammad itu ada utusan lain, tapi sudah meninggal. Kenapa? "Afa in mata." Apabila Muhammad betul-betul meninggal, "au qutila," atau dibunuh, artinya terbunuh, terbunuh di dalam peperangan ini, "inqalabtum ala aqabikum," apa kalian akan mundur lagi, akan beragama sebagaimana agama kalian yang dulu? Mara la, mon kèng jhât anu, "Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a." Siapa yang mundur kepada agama yang dulu, dan yang dulu, kembali asal, ghâu-ghâu rèngnga, tidak ada satu pun yang bisa mengancam dan membahayakan Allah. "Wa sayajzillahu syakirin," dan Allah betul-betul akan membalas kepada orang yang bersyukur. Samangkèn, ajunan mangkèn, "Ya, jhâ' la tadâ' Kè Masyudi, nyorota." Ya, torè. Tapè mon parjuwangan è ka'dinto, bhâjjhât lèkèng èkasokanè bhâghus, èkasokanè maju, èkasokanè molja, maka ka'dinto tidak akan pernah bergeming. Pasti akan didatangkan orang-orang yang memiliki kepada Pondok Pesantren Nurul Haramain. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi. Ca'an. Padâ ca'anna kèya, nè. Padâ ta' tao kèya kaulâ. Lambâ' Nabbhi Muhammad nèka mangghi'in sahabat ngalè kobhurân. Pas adhâbu Nabbhi Muhammad, "Napa ghânèka?" "Bâdâ rèng sobung omor ka'dinto." Pas Nabbhi Muhammad adhâbu, "Ghânèka kèng èolok tanana awal di mana dia diciptakan." Berarti Kè Masyudi ini kan asli Pamekasan, èngghi kan? Berarti molaè lambâ' Kè Masyudi ini jhâ' la èkaghâbây tana kantor Kasèngan. Nèka. Mangkana sèdhâna Kè sèdhâ nè Kasèngan. Musleh nè kan lahir è Jember. Mangkèn bâdâ è Madhurâ. Ta' temmo sè matè dimma. Sè penting ta' matè nèng è tana sengketa. Ya kan, di mana tanah kita diciptakan, di situ kita akan mati. Sè penting ta' matè tana sengketa. Kaulâ bân sampèyan sè hadir panèka, jhâ' tako' matè ka'emma bhâi. Sè penting nyambi iman, nyambi Islam. Mandhâr sapanèka. Kan mon baca Ratibul Haddad, bro, mon bâdâ bacaan, bro. Sè bacaan sè laèn ro tello'. Amanna billahi wal yaumil akhir, tubna ilallahi batinan wa zahira. Tello'. Ya Rabbana wa'fu anna wamhul ladzi kana minna. Tello'. Kèng sala dâpa', "Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam." Pas èbâca pètto'. Artinya apa? Yang terpenting itu dalam hidup adalah meminta mati abâ' è dâlem kabâdâ'ân iman bân Islam. Karena kalau kita mati dalam keadaan iman bân Islam, maka ghu'-lagghu' nalèkana matè, èbhânto bân orèng-orèng sè ghi' odi', ètahlilin, èsedekain, persis sareng HP. È nalèkana baterena ghi' ta' rosak, ècas ceppet terisi 100%. Kèng mon la ta' nyambi iman, ècas 1% ta' lem ghâ-ongghâ. Pamapanin pangecasna. Sanèka para rabu. Maka, mandhâr matè iman Islam. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah. khatimah. Shalatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi aulana syafi'il khalqi indallah, ya Allah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah, alal kafi salatullah, ala syafi salamullah, bi Muhyiddini khallisna minal balwa, ya Allah, ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Lah, napa sè èkasango kaulâ bân sampèyan mon sobung omor? Lah, nèka sè kodhu ghâbây sango, ta' ènggi? Jhâ' nyango pèssè, la adâ' Indomaret. Adâ' toko 24 jam dâlem kobhurân. Adâ'. Nyango amal. Amal napa? Empa' sampèyan nyango. Bismillahirrahmanirrahim. Sèttong, solat sè lèma bâkto, paistiqamah. Dhigghâl bâgi berrâ', jâ-kajâ. Ghi? Dua, Qur'anna baca. Karna Qur'an bhâkal nolongè kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, molaè samangkèn, pong-pong ghi' bânnè bulân Ramadan, molaè baca polè Qur'an, sabbi congngo' sè bâdâ è attassa labâng. Tako' ghuru ambung. Kaulâ pas enga' bâdâ dhâbu dâri Habib Salim Asy-Syatiri ngara, ca'èpon mon bâdâ Qur'an è roma sampè' ambung, sampè' kotor, pas akhèrra orèng nèka sengka sè maca Qur'an, dhâbuèpon beliau, bânnè orèngnga ghânèka sè sengka maca Qur'an. Qur'an sengka sè lèbât è colona orèng ghânèka polana la ta' ngarghâi ka Qur'an. Dhâddhi, sampèyan marèn kala' di wudu ghâllu, ghi, kala', sènènga. Bherri'na bi' kaulâ. Langsung kala'. Jhâ' langsung baca. Bersè'è ghâllu. Ambung, pon. Bersè ghâllu. Sèpa'. Bilâ la bersè, dhâggi' maghrib kala' polè. Jhâ' baca. Sampèyan ghi' en-rèyen. Dâremma carana? Kennalan ghâllu bân Qur'an. Carana? Bârâmma? Abâs ghâllu. Lembâr per lembâr. Karna dhâbuna ulama, ngabâs Qur'an makè ta' maca la ollè ghânjhârân. Bukka'. Eye contact. Mata kontak ghâllu. Oh, capo' ojhân ngarari. Oh, wis, ghi. Marè sapanèka, lagghu' sobbhu, jhâ' langsung maca dâri Alif Lam Mim. Empon. Jhâ' ghânèka, enrèyan mèyan ghi' nyarè sorat favorit. Napa mon èkasèngan sorat favorit? Yasin. Baca Yasin. Sampè' empèyan maca tello kalè, nèka pon molaè bâdâ kontak ampon. Ah, pas baca dâri Alif Lam Mim. Terus begitu, insyaallah sampèyan bisa maca Qur'an. Target bânnè hatam, sè penting maca. Molaè ta' terbebani. Huh, kok kodhu hatam? Empon ta' osa. Ta' osa. Kok èpasa'an engko' mahatamma 30. Saarè hatam, saarè hatam, saarè hatam. Ta' atana'an biya. Dina, jhâ' ghi-tèngghi. Dâ' iyâ bhâi la. Marèna, ghulâ ngala' sè budhâ, wa. Bân bâkto ko' maca du lambâr. Berarti mon la lèma bâkto, sajuz. Berarti insyaallah sampèyan hatam sabulân. Ya. Marèna nèka pasa'an. Pasa'an ghuru Qur'an bânnè dhin sèra, dhin kita, karena memang diturunkan pada Nabi Muhammad untuk kita. Lerres kan? Ghuru padâ bân mosèm, è ka'dinto padâ bân mosèm rambutan. Ghuru sè andi' kadhâng, sè andi' bhungkana, ta' tao karassana kadhâng. Anapa? Èjhuwâl malolo. Sènga' la, Qur'an ini diturunkan pada bulan Ramadan. Sènga', perhatikan Qur'an ghânèka. Baca, dhin empèyan ghuru. Baca. Dhâggi' empèyan mon la lebur maca, lem kobhur empèyan ètolongè bân Qur'an. Malaikat Mungkar Nakir rabu. Maghâ' makerrassa, Qur'an pas adhâbu, "Jhâ' sar-kasar, tang dhi'." Berarti kita punya ordal, orang dalam. Ghâghâ, ya. Sih, ghâghâ, ya. Ya, mon ta' maca sakalè. Ta' maca sakalè. Oh, abâ'na bisa maca kèng ta' maca. Ghulâ mon ta' bisa maca, ghulâ ta' ro'-noro', ah. Empèyan maca laèn. Kèng mon bisa maca, pas ta' maca sakalè. Can Qur'an, iyâ torè. Jhâ' lè bâdâ remma. Ta' ro'-noro', ah. Baca Qur'an. Napa polè, Kè? Maca tasbih pabânnya'. Bânnè ghu-negghu' tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Atau, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Atau, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Atau, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Atau, Adâ' ghi' empèyan mèlè atau malolo. Marè bhâjâng, atau. Padâ bân yambâ' rampok, harta atau nyawa, atau. Mèlè harta nyawa lobâr, mèlè nyawa harta lobâr, mèlè harta nyawa lobâr. Dhâddhi mèlè nga'-tengnga'an, atau. Jhâ' atau malolo. Nabi Yunus lambâ'. Nabi Yunus èngghi sè èano jhuko' tasè'. Èngghi, Nabi Yunus. Èngghi, bhender. Allah adhâbu, "Falaula annahu kana minal musabbihin, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Jhâ' sakèng Yunus ro ta' maca'an tasbih. Arowa bâdâ lem tabu'en jhuko' sampè' kiyamat. Jhâ' rèng maca'an tasbih Yunus, pakalowar bhiko. Dhâddhi, empèyan pon andi' masalah, sè ghellâ' sè nangès kalowar aro. Ghellâ' rowa. Umpama andi' kejadian yang seperti tadi itu, itu kan hanya contoh, dan bisa saja contoh itu kan bisa saja terjadi, kan. Dhâddhi, ketimbang sampèyan alorok, pas sampè' acarok, entar. Maca tasbih, ya, akan segera diberi penyelesaian. Sia. Anu, Pak, sepeda motor, Pak, tetemmo. Ayo lonca', Pak, kumpul bân biyan. Ta' lebur maso' TikTok ghânèka, biyan. Maca tasbih, Pak. Punya anu, biyan, curhat. Biyan lebih baik curhat kepada Allah daripada curhat kepada manusia. Kenapa? Kalau curhat kepada manusia bukan ada jalan keluar, menambah masalah baru. Karena rata-rata manusia sulit untuk menyimpan rahasia. Pas ngoca', "Jhâlâ-bâlâ'ân, ghi?" Sènga' lho. "Èngghi, aman." Dhâggi' leddu' la. Ko' ta' patè parcajâ. Empèyan langsung mator bhâi ka Allah. Mon Allah tidak pernah membuka rahasia, tapi Allah justru akan memberikan jalan keluar. Kenapa? Karena kalau manusia itu menunggu kesalahan kita, tapi kalau Allah menunggu taubat kita. Betul? Embiyan mon sala, embiyan mon ancor, orèng aorak. Mon Allah bhunten. Embiyan abâli ka Allah, Allah welcome. Akan merasa, "Selamat datang, marhaba, mara dâna', mara dâna'." Iyâ, jhâ' rèng abâ' sè masemma' asal la nangès. Mon aghellâ' abâ' parappa'na bhunga pas ta' masemma'. Rèpot nèka. San bâdâ corona, nyarè amal-amalan, ta' nemmo. Pas posang, dhi-budhina sakèng posang la ta' èbâca, pas èsabâ' neng status rowa. Kèra kan pas tako' ka status, napa? Èngghi. Apalagi asadhâka embiyan, pong ghi' odi'. Almarhum nèka lebur abhânto orèng, terutama dalam bidang finansial. Bânnya' sè acarèta-carèta, "Ghulâ pernah andi' parkara, ghulâ otang obâng ka almarhum." Kan sedih kan? Èngghi. Karena almarhum begitu, otang obâng. Ghuru mon ta' majâr, tangghunganna almarhum. Èngghi. Almarhum nèka luar biasa. Andi' obâng, orèng bânnya' ngènjhâm. Jhâ' bâdâ'ân sè alapor ka ghulâ. "Ghulâ pernah ngènjhâm obâng ka Masyudi. Pernah ngènjhâm obâng ka Masyudi." Mangkana embiyan ghulâ pengumumanna mangkèn. Kè Masyudi mon andi' tangghungan, parèng onèng ka pottrana bâdâ nyaè. Kèng mon embiyan sè andi' tangghungan, dhuli ghântè. Ayu ngangghuy wazan tafa'ala rèya. Mon tafa'ala itu kan saling, kan? Saling. Dhâddhi mon Kè Masyudi andi' tangghungan, nèka bâdâ pottrana, nèka bâdâ nyaè. Yâ, torè. Malè aman almarhum lem kobhur. Kèng mon embiyan. Pas ta' ngèrèngèr dhâggi'ân. Almarhum dâ' catetanna. Aman. Ada apa? Wasiat almarhum dâ' wasiat. Engko' pernah maotang pèssè dâ', ada. Lep macellep rè, padâ apa rè ko', roko'. Jhâ' pon-ponan dhâddhi amal jariyah almarhum nè. Kèng embiyan ghânèka ghu-lagghu dibek-tebek embiyan ghu-lagghu. Èngghi. Padâ bân binè, padâ bân lè-mellè ro. Mon soso' korang èghighiri, sè ajhuwâl. Nèka ghân bârâmpa, ghân bârâmpa, ma' soso' sanèka. Sala lebbi ta' sa'-kasa'. Padâ bân ghânèka, karo. Dhâddhi torè, pong-pong ghi' odi', ghulâ bân sampèyan asadhâka. Walau hanya sedikit. Walau hanya sedikit. Dhâddhi, malar moghâ èkatarèma'a bân Allah. Amin. Al-Fatihah. Pasèra ra du'ana, ra? Sè du'ana. Ghulâ. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awshil jami'a thawabi ma qara'nahu, ma talawnahu, wa ma 'amilnahu minal a'malis shalihat, wa ma qaddimna min yasiri a'malina hadiyatan wasilah ila hadrati habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khassah ila syaikhina al-karim almarhum Kiai Haji Muhammad Masyhudi Abdul Hamid. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, la tu'adzibhu ya rabbal alamin, la tu'adzibhu ya rabbal alamin, wa adkhilhul jannata ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin. Allahumma barik lahu fi dzurriyyatihi. Allahumma barik lahu fi dzurriyyatihi. Allahumma barik lahu fi dzurriyyatihi. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.